Россия Федерация налог кодекса никис он хеттис статьята никис чагар уларты киллерер тухунан ияқа илибат табыта. Онно хокон илибат табыта. Онна тиллерінен үймит сыл 91 күн үттен гран биремия онны бери сорок көріңдерігер инды филттан босхонлар ден әтелілер. Қас бирді тәрелтті бәйтігер налог системелі қонтын физическе середерге әмие. Колабур масынанын базбилетчілер транспорт налогын, джиені оту базбилетчілер бай онны сир налогын төлілдер. Бары хамнас Барыхамнасылаларгар инды фиалы төлюйлер. Нулоктан каснар табыллы бат, сокорунан ағылды бит болдағана оны төлюхті ақпы, төзкөтін куотунар түгенметігер итаға суынна ес күйс ағылдар, онтон күхейен туран ескен тұтуықтара. Нулокка уларийлар дейін темеға тухайан бүгін бігі бұхап ергет ағысты бұт көнді күрәшілер бет, 4-2 тұт ағысты оғын сәтті, 10-9-14, 2-7-19, сүрбек 6-12 дейін бігі бастап бұт нөмірі. Бұйылы бұт нөмірдерге көнді күрәшілер бет, нулокка әйгі үйтілер көтін бүгінгі үлдеттер бұтығыр тухайынғы дейді қатын сөптен үңірі бұт. Бүгін студияғы үлдеттер бұт бай дол нулогын чәпчетейлер бол жоқтор федеральнай нулог сұлыс патын электроны серебейін тұхынан сейілі кәпсектері үйтілерге қорит жоқтары. Нолог төлебергер ханны кулыргилар кирдилари, транспорт нологун төлебергер кемне аққа чапчатий бары. Бу, уанны дағанатын итиларга бүгін дейгі хоридары истияк бит. Онын бери битен сағылы бит, нологка уларгилар олоқ өгер бери бүгін итемеді. Бүгін бейхе нолог сулус патын білхеттер келелер, кенелері бир-бир ататтан білхендер тибит, Саргылан Гарилевна Винокурова, Федеральный налог сулуспатын сақа серіне управлениеттің ұдарыстығыны өңілері оңыруға делін салаятчыта көгенден. Евдокия Ивановна Петрова, Федеральный налог сулуспатын сақа серіне управлениеттің бастығы нөмірді ақсала, үндігі камеральны контролы ағына делін салаятчытын сол бұятчыта. Марфа Сулусовна Тастыгина, Федеральный налог сулуспатын сақа серіне управлениеттің үхіс нөмірді ақсала, үндігі онна страховой сынуғы камеральны контролы ағына делін салаятчытын сол бұятчыта. Оксана Ивановна Шарина, Федеральный налог сулуспатын сақа серіне управлениеттің бюджеті күтті налогу бәрәдіктігін отдел старшы инспекторы. Онны Кирилл Фанатьевич Николаев, Федеральный налог сулуспатын сақа серіне управлениеттің 200 нөмірді ақсала, НДФЛ, онны страховой сынуғы камеральны контролы ағынға отделін сүрін сударыстығын инспекторы. Да, бұл құрдық составынан бүгін бейгін налог кулар елар ден темеға. Студияға мұхынны бұт, онын де әге бүгін жонгергеға тухайын бұтуы қанды бұлар екел бетін бүгінде. Кірдәді күрдіңгі қорыққа енделі әгенің ғырабын. Сарғылан ғылын әйтақылыққа, өресулікаған ұлық бәлетекетер бұйыл қандық бұлар елар келділер. Бұйыл налогой политика ғаңа статуя келбіде, 5.1 дейінден әп, олымыны алы бәтір ұлықтақ производствына сайынырар территориялар резидентлерігер чәптеті көрілібіде. Кенілер 5 сыл еге 5 сыл тұқары транспортын алуы көтілі әбәттір. Үйте чәпсінен тұғаналылар тәрілтілер, урбаниттер, оны физиске сәйдер, өскөтін кенілер ол ұлықтақ производствына сайынырар, территорияны сайынырар, резидентлер реестрдірер бар болақтырына. Онына ол реестрге келбіт күнлеріттен ол чәпчетей көрілілер. Оны тағынан әдендік сәйдерге қолабыр самазайындайдырға, урбаниттарға, кенілер қолабыр оны тәрелтілерге қолабыр кені опрощенная система қабажайын әдер болақтырына, әме чәптетей көрілілер, қолабыр кенілер ұсын біле доходы ден ұлалар әп, объекттен бар. Оны қолабыр бастықы 5 сылырғар ставқалары бей бірген болар, онтын 2-кес тикетчіктерер ота өсі, 5 сылға білден берер, оны ставқалары бей бірген болар. Онтын упрощенная система облажения доход минус расход тен тоғанар болақтырына ставкалары бастықы 5 сылыргар 5 сылы 5, онда 7 сылы 5 болар. Онына единый сельхоз налог тен тоғанар болақтырына режимі, чоғына кенлерге бастықы 5 сылыры ставкалары 0 болар, онтон 2-5 сылыргар 5 сылыргар болағаны ставкалары 101 болар. Дене
тухналары киндер булана декларацияларын лөттүрлеп отчеттергер киндер хлобур ону тоглур документы ол реестрге барбытын ген тоглан туттарак тахта бихиха. Нелетне тө билер булгай дикилер улар йылары. Ата бу хана кидади буйылгаттан ону та телевизорга радио барда капсиллер ону таанын бихи хлобур сайт тахпыт. Налогов.ру, о сайптер холовр налоговая политика у ларигларын мекилдерінеме бардын, оны сейлеме бейі сайпты бейсе қатын сөп құлды. Эти у лариглары, та оны тағанан налоговая политика коэффициент дефлятор кетпіде, бігір кетілді біде, бейлгі тұттулар, бір ғылы үсі сүлбі тоғыз, олады холовр эти упрощенная система габажын туғанар боллықтарына, кендер доходтара, сүйіз ставкалар лаппад, он таһнан холовор усентан ну котярин нахтарна мен на порок тах блади, холовор он тукалар холовор, алты из отут бес миллион тен мен тах хох тах, ага он тен бар. Идде билдиакти. Идде билдиага. Федеральный закон индекс налогар тохту ухари, ведь я тохулар илар бады. Бу биел кирбитулар илар атраслевой дякаб, окурдук экспортердар, Россия кранцетан тахагар. Тағарын товар атылатшыларға, оны әпшестеріне питанияндан жүріктанар, оны оғы товарын атылыр террителерге, урбаниктарға олар ие болла. Бастығыннан ол границы тағығыр товар атылыр боллаққына ән нулевой ставканы применяйды қынсып. Ол применяйдырға налоговый органға рут документ берелерді. Декларация таможенной, он доставка лабдан тухна неме транспортные документы, он контракт о иностранной территории. Он там был тансагалан реестр револер, электронный реестр, ол реестрга о декларации данные, он контракт данные барболер, олигин чепчан берди якоб, единик нули ставка на туханарга. Он общественное питание, нандерктанер, эти рестораны, кафе, бар, дахин, территориалы, урбаниктар, европе, и кислотан, индустриям посхолных трансепете, эскотен кинерге доходтара, салага доходтара, 2 миллиарда тахсабат поллана, он именно общественное питание, тан, лбыт доходтара, совокупный доходтартан, хеттон брехеттан, кратахох поллана, денете, он там бубайл, ухис условия, кинердилер. Қамнас өттінен. Ол бұл үрбет өтсілтен ән ұндыстан басқолыны құмағары болақына ән үліхеттергер, именно бәйін олырыр субъекттер анаммыт үсіретіне зарплататтан ағаяғы түләуіт қамнығын орты қамнастан күрі болуықтақ. Оны бұл үкітен жүрбет өтсілге статистика тағарыр орты қамнасты өбіл бұдын сыллағы баға қоқ білейін. Оны он бірігінен ағылылар оғы товардарын спесіға кенген бербіде. Оны велосипед келдер біттірі, оғы олып бұғы, ағыр олып бұғы, ваннычка, бұтылычка, пеленкаларын. Оны тоқы... Үйеттен бұғалақ жәді. Өтеті құлығыра... Ине қағанғыттан құлығыра жөнерге қаян? Үрбет өтсілді. Бігіне үндіз декларацияда квартальный болыр. Білейін бастай квартал, үрбет өтсіл мартқа бітер. Құлын тұтар үрбет бес жығылатыттан қойда аваққа тұттықтарын сөпейді. Сөпейді біт. Марфа Зулусовна, үнді ФЛ төрі өшілерге олар елер тұғына? Үнді ФЛ ден бұл федеральный налог. Бұл налог беге бюджет бұтығар. Хамай доход образующий болар болады. Оны бұл ұлаханылар ебіттен бұл тұқ арсийскай тіректелер, қырыңызда тағығыр ұдалионна үлелер үлеттергер бұйылғаттан лата. Үндіфыл налогтара 13 бірғын, әбетер 15 бірғын болыр. Эте 5 миллионтен үйе қамнастан нақтарына әп. Қасетай? Атақ бұлағына не резидент күрдік тұтталары де, атыт бірғын нақ ставканнан. Онтон әбей бұлағына тұқ келді. Разъясной характер, да, алаты вақтава үлі, үлінен үлілер жоннор. Суточный расходтар, әттеме хоққадылы налогтаммат. Антын қырыңызда тағығар тағыстақтарына, әкке аңар түхінші адылы налогтаммат болды. Онына тұқтен, ұрыт бұл әлбі қоғылақ ғылар, әккеттен, әкке әбетер әкке ғоттан үйе қоғылақ ғыларға. Улучшение жилищных условий, деньги, атын
где объекты отлам бараннар, санга квартира ду где до улартюген нергер, билигин урод диаван квартира гаре холабур басхолану кистер бар эбит поллана, билигин онна турар сиригер, онна хозяйственная постройка тагареме басхолану хтарн сеп. Но те буллана тух без условия лах эти басхолану бут, и киолах онна и киттеню хельба олахыл бу олахторун топсараннар атын дейнет улахаллар именно оголора и кого-то он агасахан толлик болохтах. А то студент была на дневное обучение очное, кюнюшку вераха, веренер студента, сюрбет ведь сахан толлик болохтах. Он там дальше был атылар дедере, был атылар дедертен, ене лохан болохтах, лата квадратнан лохан болохтах, он на кадастровой стоимости мерди, ол девит, сангатылас бы девит, кадастровой стоимости мердюк болохтах. Он на батылас под девит, бегин миллион тен караболох так кадастровый стоимха. Антурам была она были бегик и хорохтен и килиген делахти, он эти бир дети на тылыр, он была она тугун коробит. Если квадрата бу атылас под ой барди объектора, билигин еще барди объектора бегин квадраттан үрдүк была она. Бу совокупной долялары на бахары. Цеп, холубра, бу иеду агаду эрде собственник атын дега бар болықтырын сеп болады. Ол онна де дуэлетін көріп, хаз бирді бұл ұл кейтемдебі күрдік болады. Қолы бұр кергенім, қолы бұр етін ағатын күтірі атына тіретие дуэлелақ болығана, тоғылата бейінтін күрі болар болады. Ол үйін бұл әкені, очытуғар бирді, әрі еті улучшене жилищных условийден программаннан кені налогтан бас қолынуын сеп атылабы тетек. Вот на тон страховой взнос тугнан. Страховой взнос к фиксированный страховой взнос урбанит таркенера. Был тюрден толстый, гинте без мягких полла. Он взнос тарен был тох эгил хюрбет юетсил тох суню толстку не гадалы телюхтяхтер. А так полла она был галарен хюрбет юетсил дарен был. Вот он обычно урбанит тар, а тут бир дикап гадалы телюхтяхтер. А суню тут бир куни гадалы телюхтяхтер ди. Фиксированный страховой взнос, он на тон бихаз бидики хикенин, бутерильте, беда агар, он на бюджека тюдюр баллади. Бригин бихиге тохтолга урак пыткенду курашлар бит, он тон салгы кэпстиях пыт, бигин ол житрэпэдэн кэттэ, бихиха бэлиер сургунан, он нэриен кэлэнэр гитилэрэн бирэн рэлдэр, он аныгыз тюймахтарга бихиге курашлар бидэн кэттэ, сетим олохтох пыт бихиге кэттэ видео. Күнді күрашын әбет нолуғы қолар елер дейін бүгін бігеге алоқ үйгер кәпсет әбет. Тоқтығыл кемігер бігеге кейін нұрбас әліттен түліпен келе дейілдер. Оны істәрі студия қол бұбыц. Алло, өтеуге әнен? Алло? Өтеуге әнен, Ашпыт Бұраниктарынан. Аха. Әйгіне ме? Ол өтеппін туғанмыдым, оны сұрғанның бұдан бір мәлең, онтан ол оғын тұқар әккі мәлеңі тұғынық тақымыз, онтан білейін бұл, он әйірбі бір жылаққа ипотеканның ұл бұдан, әсі бірі. Онын ол дәлсін бір мәлеңі тұғынық тұғынық әп тұғынықты. Қол ол, мен үйші түтір әтігін. Өйдің әді? Аға, өйді өйттір. Әп келгілден шық олайды оқа. Там манек тоа каде ги енгавала тоа полар. Кога ги чува тетсул гадле, тие вучат тоа мутар, браптарен уже тоа макурдук полалар. Кај дахта сума волун, милионди волун, бешуште тие ги чува волун. Олони не агадерасе. Кога ги чува лахтар дагане, бешуште ги чува лагаин квартираларен, ми тоа му полахтарене, уже браптара хох полар. Келин. Онтон икіті хінча... Биді тұғанында тұғанның де? Онның болары, ға. Онтон икіті хінча 14 сылттан олар үйілер кәл келбіттері. Онны жа 2 миллион үйілі үспейден тұғам батақ болақтарына. Әбетер қастағаны квартиралақ болақтарына 14 сыл кәндеттен 2 миллион үйілі ұлықтарын сөптенен. Кені білі 1 миллионын... Атласпыт, оның бөлінің тұтты бұл, оның бір миллион қалай дейдерді?
кини китенче вонсалла хадир, вот кини уже браба тухамы курдук болар, учитка имущественнега олиген. Эрде ол квартира тигар кредитне квартира волалагана брыганын тухамбатах болагана, ол все бирг учит, кредит брыганын төлөбүргөр. Олону тухамбатах болагана, бу саңа квартира тигар саңа квартиратын кредит ылбы болагана, олон брыганын тухан эмсе, брыганыгар. Өп, етті бит. Туханарга кини именно ипотека ипотечный кредит полагтаа он тогда их хлопор а потребительский кредит полагана олон на хлопор тюнивет сумма та 8 миллион а 8 миллион то он избирает тюнир он на тоханен все тоханбатах полагана ипотечный было надо ипотечный кредит полагана именно камеральный бриберке дине багарем бирекатта уксерде была хайда налогой кодас агоганас статья тегарлоран камеральная налоговая проверка ден бар камеральная налоговая проверка день был налогоплательщик тюрьмит декларация лара, сведения лара, расчет тара. Налоговый кодекс Каолагоран из Игоря проверки не ахтах. Ол декларация кемигер тюрьмисте до сыха Игор тугара сыхала халталах полонсе. Он на том беге информационный ресурс потельбах. Киремит доходом имеет крюк потенциал, урбанит полагана банка счету там запросила мы то на тенян крюен, он на камеральная проверка барар кемигер, беги требования на этих потенциал, во сумма хайдах доходку на расходку он бахар демит, ол требования в тидяна налогоплательщик вехает эпит веха утару баран эпит идахтах, бахары берехтах, он таханан полагана тох осмотр, когда барахджах потенциал, допрос, когда нырах потенциал, эти ник холовар сыха халты бар боллан. Ол үсі егер беге сыха халты боллах бұтына, ак налогой проверки денің ұлдар. Он оттан қойтауық боллағана уже налогой кодекс 119 статиятынан ыстырап катардылдар. Бұл ыстырап бұт боллағана қойтауыт ұйын ақсын, ағылы бұт налогуттан 5 бірген ағылдар. Но олды болдар, отут біргентен үрдуе соқ болуқтақ, оны бейтті ғынчаттан күрті соқ болар. Антоғанан білей дополнительна налога ақтақ бұтына, ол ұрбыке сұйға түйерені бәтәрді қолдың кестебет болағына әбей налога ақтақ бұтына, налогой кодекс сүйс сүрбек кес статиетінан. Әбетер сүйс сүрбек үс статиетінан, кенеқамия сүрбе біргенна ұштырафа алыр. Эти акты барата налогоплательщика, будут декларации тюрьмитки, ха почтаннан да барын сөп, лично да тоттарых бутын сөп, битер болана кене личный кабинетынан, онна тыкыз, алата электронно барын сөп, барата электронный подписынан заверткаланар, онутан кене ариян көрді дағаны, тигде дағаны, беге бұл актыны туппут ден ағабыд. Эти физические хрейдерге Барыларгар ретинника. Камеральная проверка ден тілті да декларация та болды, нурбанит тағаны физлицо да кене баратаник проверкелен. Вот эти үйтілдар бол жоғы концепту? Камеральная проверка то үс егер ұңғандар детімде. Құлыбыр ындыс білген екі ғи. Ол үс егі ұғдық. Бір үй ұхан берен үс егі болады. Да, үс егі болады деті. Аға, еті еміне ындыс кәрі. Оны адымны құхават. Эти усилия бардын беги тох пар мероприятия на бардын бидерях тяпит сидерях тяпит. Ускоти декларация на или дебри кем говорят тут тарбатака. Ага. Тох полари. Эти видим курдок си сон тахсус статья на. Ага. Штраф. Штраф полари. Урол дара. Ага. Бия курдок чего котихар? Истебит алло. Иту гэхнен. Мен тошни дару, бо нам тане интидимся. Ага, икі тәнші сүйбек кеғылаққа тоқыл бұппыд. Ипотекадан кредит тоқыл жер бұппыд, квартира бұппыд сәп. Оныға саңа бірақты ақты бұл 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 ақпытын лабыд. Ақпытын лан барамы бейді көен бірақты ақты, нолы көйкі. Оныға кәргенің кәтекен лақпытке сұман бұл тапсылар екелем өлеңге. Ол екелем өлеңге қапсыларын Үйденді бұғылақ. Аға, тұқыр үйдіқа. Тұн министер үппінен акт-приемки передачи бұйыл лауыт етілер. Оның әте
бит квартиралар учиттарын туханактарын сөп келгендилер каз бидилер эки миллион ол квартирасына та беттер болла ал 4 миллион эбитер 4 миллионтен үрдүк боллагана. Онтон аны сө ипотека алды дедеди. Ол ипотечная эмеки кисет, эме туганын сөп онтон аны единственно доходуттан тутулуктах хүрбет өтсіллағы декларацияларынан барар, он тойдарын кімдер әйел бидде тұттаралдар. Кетігінші сүйлбет өтсіллағы актам ұппаллағына, квартира әйел бидде тұханықтарын сөп. Әбетер, үккес варианттен үлелі хүрдер сірдеріттен кімдер ұлықтарын сөп, қамнастарыттан олады нолог тұтылу бат, НДФЛ. Оны оларға бияғы заявление сұриялылар, бияғы уведомление о наличии права дем беребіт, на имущественный вычет. Оны оларға мен документын бартын тұттарықтақ, доказтыр документын, квартира талас бітін, кредитін, квартиратын пардавеска түләбі қатшытын бартын әмен доказтан документарын. Ти вычет каток тух пут, бігіха бу сургунан даган келер итилар үксе вычет өтті гөре бітеп, нейлене даға біл бәтек үш бұғыла. Нолог төлі бүргер қанды күлірілер кейділер, Оксана, не бігіха бұғары кепсе? Кәтігінші хүрбет өт сылға нолог төлі бүргер улахан уларғи суық, кәтігінші хүрбет өт сылға бір келім налоговай шуот үлелебдің кенне, білігін терілтелер, урбаниттар, чахан физический сирейдер, да? Бары бир келим налоговый төлөбөрү төлөйлөр. Икидинчи хүрбөйүс сыл переходный период деген, да? Көхүй сылы эбит боллагана, бу икидинчи хүрбөйүс сылга терилтелер, урбаниттар, урукуларын курдук төлөктөрүн сөп эбит боллагана, платежный документ, да? Толорор документ, төлөбөр документ. Бу икидинчи хүрбөйүс сылтан эбэхэт бир келим налоговый төлөбөргө, бир келим налоговый КБКага төлөктөхтөр, оны уведомление деген утуптар ихтахтар. Бу уведомление деген түгөй. Уведомление деген тарелтелер оны урбаниттар авансовый системанан төлөнөрүн налогтарыгар туттарылар тохтин болары төлөбүрүн үллерер нухуман. Дек канады. Тоға дейтір білеген бір келім налоговай төлебірі төлерге бұ налогқа барар, бұ ғумам үті налогқа барар ден үллерін бәйті тұттырар үйдемленетін. Бұ урбанет онына терілді. Авансовый системалық налогтарғыр, олай бәтір НДФЛ, страховой снос, онына ұсығын урбанеттар тұралар, онына көрі терілділерді. Он имущественный налог тұттырар. Бұ уведомленеден әбәхәт, кетігінші хүрбөйт сылтын әбәхәт тұттырылдықтақ. Онына распоряжениянан төлір әділдер бұ кетігінші хүрбөйт сылғады переходный период береметігер, білген онында күтен ұжа бобылынна кетігінші хүрбөйт сылтын әбәхәт. Салғық бұд бігіға ұсияннаттан ұрақ сәрттен әрейін кәлелер дейілдер, оны кергіз Әп, Юлия. Мен түгі етілі әріпіне бінде налоговай өтшетке 2 миллионтен тақсан, 2 миллионтен өтшет оңықтыр оқын сөпті. Ете тұғы үлді әбәді әрәсмері, мүлін квартиралы сұрындары үлден тұрады жүхілі бұл. Бақта 2 миллионтен тақсар болды. Сөп, үйт, дебет. Әмі өтшетке, телефон барды керейлі ашешке е қанымдар. Тұн, ете вопроска қорылдыр полно божем хоқ тиқпын хөп. Оты үрдүр ченчелек ту кәпсетейлер баралдыр ду? Кәпсетейлер, тұн бүгін күнгі денеттаққа кәпсетейіне істеп әтағым. Атак, опсайынан үрдеті олары етуғын әнеттаққа социальный өчет туға үрден тұрар білген бұйылғаттан. МТНИ, өрәк кені, страхование кені. Онын ханға келбет өлелі тұрар өйтшет, білген нұрокқа білдер аты фитнес өйтшеттен, ауылта аздравизилі физкультурный ұсылығыден. Ол бұл рингадылы сүйіз сүрбет үйінші болағына, бұйылғаттан сүйіз бейін түйінші болан тұрар. Онын оғын өреттер біп болағына, бұл рингадылы, әті бұйылғы ғадылы бейін түйіншеті, бір оғы
был готов сюсон то хинча болар. Антон имущественный вычет пока 1 миллион. Квартира на тыгар, бюджет на тыгар. Антон кредит бургер нигар 1 миллион. Пока олар илар вахтарамна. Эти уведомления дети ведь? И не хлопра толлар горте хосы галдары. Уведомление без реквизитов полар. Бо КПП, КТМО, суммата, КБКта, он периода, отчетный период, да. Ванно уведомление толлар-ларгар эльбех сыгалер, уведомление ларгалер, ванно уксин. Он убеги тахтулген это. РТФ бега тахтулген келлер, он истек коребит. Бегни гетти бирголог, но локолар илар тухне капсетал робот. Уведомления о КТМО-ларын, КПП-ларын, онна КБК-ларын сыйхат-оларын үттақтарына, маны көннөріқтерін нада. Маны көннөрілергер кеннер бұ реквизиттерін бардын саңалттын толырон, аңа уведомления тұттарықтарын нада. Үскөтін уведомениятын сумматын рәхіс бұл бол түгінігер. Кене аңа уведомениятығар атын ол жылы реквизиттерін тұтырларын баран, сумма тенера олардар. Отчатугар, кини, эрде туттар бут уведомления та сотуллар. Саңа туттар олда бут уведомлениянан болар. Нулокпун баан соқ болан қайдақ тут қайыр? Төлілдері, да? Ухук олар нехеленелер. Почтанан квитанция туттақтарына, кинер почтанан сразу нажат өліқтарын сөп, бейдер интернет сетеменен. Сбербанк онлайн, або мобильный сыгыриннан ду, эбетер налог.ру сайтынан киренеме төлөктөрүн сөп, оны госуслугага ме эти туз кабинеттерінен киренеме төлөктөрүн сөп. Түлөпөн бар дилдер бийеха, оны истек кайын, жок узгеттер елдер. Алло! Алло, өте ене? Өте болдын? Ага, Марианна деймін, маннык ыйытыла кеттім. Эки пенче оны сылга бие квартиралы бұппыт. Антой бұд бұл ғатұртаға тәрі күліспетін берділер, долгастрой болын, оған сұлық әтістеуіз. Икі пенчу ағатта ғып ипотека бұдан ғаппыт бұд. Арай бұл білген білге атылары күн нақпытына, бұл законы бе сұлық әтігіпті, или налог төлің әтігіпті ғатты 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 долевое строительство оплата там кореет, а лата толору сумма не будет стоимаган, телевик каханет там был бутон. Колабур толору эти додунан телевик полакапна, усилен аспо полана, эги во квартиратан атлабут налогтан, дофил налогтан басхолана вот. Эти не было на бие, эти усилы крови бы захасерин долгая политика тна, а так Россия га бесил ген, бесил игер, бесил игер собственность тан идиар такна, на локтам схуна. Антон уже ол уплата гот доллару телегнёт усил тан краволар тюгенигер декларация тюгерар гидиартият. От ол тюгерар гидиар была на те квартира, ну, эти отлыр квартира, отгар, курсивит, расколку днан, говорят, я не делю ходить сюда. А что твар налогот караболар баллади? Кредит ты усвоил, ты нам битер битер, у нас колабу это так. То было, но ипотечный кредит так полагтерна, он эти брыгана, эмети тюлеви брыгана расход какие. А что твар, кине вообще бар тюлеви то было халан месяц, ну беля рах тахтерн сюда. Та хас биде түгән индивидуальный көрүлдер болды. Ага, тинди күн индивидуальный көрүбүт. Дадуу боллагана эбехет полная уплата именно по долевому строительству ден болар. Аттан договор купли-продажи боллагана беге
регистрационный орган, ахан учёк, который бутон коребит, росреестрга учёк, который ахан, сунагат. Махтал, вы чё тунан, югус джони тадик ялзадаш, ту холар илар баллар и тугу тюгенен тухананг джонг харгават ярдингате. А тон бу кита хинча сюльбетюет солтан и тепетим кундук бунине социальный вычет туга улапута, он урод декларация тут тарарки хин документ кому ярагар МТМ сиригер до юрах сириттен до страховой организации тен до баран справка дар боллагана, блигин хюльбетюет солга кине расход танарагар, ол терилтетигер баран заявление хориер, мен расходпун электронным виде налоговой гыгытын ден. Ондук түбелтага эбихет ол терилте бияхан данный дар түхеректе, бусылы бұхы, бусыл устата. Оно сыл битуте, уже хюльбетвет сыллағы кене расходтарынан көрембет, бихи налоговой бәте автовычеттен оңғылыр, эхил. Хюльбетвет сыллағы расходтарынан. Оно тұн ұланет таққа вычет туханар кияқа уже бұдан бұрыстой болы. Бейді әмтене кәләған заявление хөрияған, мен мантанула расходтар бұм налогайға ұйтағыт дегіт заявлениянан. Оны уже төбе ғатыр дебәттегі күрдік. Налогай вычетлер төгі ғудыргуны? Вычетлерінгі декларация тұттар иққанады. Документ әкелгейді олығы? Документ, социальный вычеттер түгер мұсылтан қарадық чөп-чәті үлдей болуы. Антон бұйны неағы расходтар болдағаны, білеген қолығыр бүтегек үс сылы тұттар яққы хөп, өсі дағаны, білеген сүлбе үс, сүлбе үкке, сүлбе бір сылылар әме тұттар яқытын сөп, ол ити сылыларға расходтарын дақ болла қытына, ити сылыларға ұжы дөкімен үтін хембеті тұттар яқытына да, декларацияны күтті. Тұн ұжы етілі бүтін күрдік үсі егер бәрі бәркелінер. Тұн өсі қастын бұйын әмі бітімді үлегесі кеттіктен әмі тұған ұқтын сөп, өмені үлбетует сұл расходтарын, оның әмі тұл заявление сөреңгіт уведомление лағыт, оның үлегесі кеттігер қамнас кеттіктен ұлғақ тұтылды бат. Бұл ұқтын сөп, да. Қамай ұдобны тұрғыздақ неманы декларациян сұрылғы бұлға түс кабинет болар, оның ұлғыр толырылырғы ұжы данныйдар бәді бақылғыр, ол же данныя, тұз кабинет қолғыр, барда толырылдан ер, данныйын бірді бар, ән доходың данныйы бар, ән джен документын бірді бар, кадастрой нөмір бар, оның бірдің тардан ер. Орын ұлғандық, оның толырыр наоборот, чеке болар, қолғыр, физиске сіредірге. Данныйын бірді бар, толырын әрәр, оның болған қолғыр, сыраж, оз декларациясын күтік не заявление, тұн нұжы барар. Ол заявление мен толырын нады қолбір, білет тұққан дөн баған реквизиттерін толырын, ол декларацияны күт тұқ ол бұғын нады кенде. Очаты тұз кабинет кеге арын енады? Тұз кабинет арылырығар қолбір кенелер бейі әкәлектерін өп, нұлық органығар, бейі регистрационная карты дене беребет, оның логин пароль беребет, ол логин паролінен келесінен өп, оның үксін бейін әлінеме барда госслуғынан туғанар де, қолбір, госслуғалақ болақтыра подтвержденная записьтен бар де. Ол оны тұғанынлар кенелер бейі дұз кабинет бітірмей керектірін сөп. Бейі көрәші өкітті ғыр, істе қайын, алу өте өге әнден. Здравствуйте. Здравы. Бұл тұғы мен индивидуалны предпринимател болам де. Тұғы уведомленіні шөйді батылар дегенде. Ол бұр уведомленіні түйірер бәрі квартал айы түйірер бәрі дұғы үйлі. Аны қандық налогы байты оқ. Инді көбөдемілейінде төлемдер үш. Оны де сұқыңы болғаны ұндығы сұрыс төлемдер ден. Тұры өтімен ұндығы сәй ағылдар кенген бар әтілген. Жоғылар үйі болды ду, ұры құтынан қалы ду жемін тәкетілер. Өведемілейіне тұғынан қандық системаға, система налогообложения, кені тұғанарыттан тұтылықтағы да. Құлабыр кені ұсыын налогын төлдері біт болғана, бұл ұсыын налогығар кені әбіхет өбідімлене дені тұттарылықтағы. Бұл дейдір өбідімлене авансовай системаны, бұл ұсыыны авансовай системаның төлінер налог болғаға дей, расчетін қойту тұттарыр. Ол үйін өбідімленетін кені квартал айы тұттарықтағы. Бұл маңны к
авокадон, хуматон, айар. Он это университет? Он там исхан, да? Исханы это было нахте, ты хаясь в этом бирке или налогон, налогар, а мне уведомление полугодия бидда тут, полугодия бидда. Уйти бар, кирбит налог тельбюра ханда бара рейдди? Кирбит налог тельбюра, бирке или налоговый тельбюр кирер холобур, да, бы киданы, кене налог тарнан улеллер, налоговый орган. Кем то любит, тут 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 ахпаллади, терилте до урбанит, тут любит паллана, кине тулюр ебенестех налогтаргар, мантакада был сумма татарганар, кине уведомление нан, он тон чаганы физической серии, то любит ебит паллана, то бильян дрор, имущественный налогтаргар, кирер паллади. Если вы телепенестека, то кто говорит ханьер, алло. Алло. И ты где? Пенсионер хасахатта на том налогтан басхонар, тух бар налогтан басхонар, хасахатта на том, мен бидятым барам. Ага. Не хорей духа ингар бахас. Агу хунастах, гэдэк кэрджахс. Пенсионердар хансаат бай налога цепты дилахтар, холобар кин бир көрінгар, хансаат бай дол бир көрінгар, холобар бир квартиралах, бир гаражда, бир чахны дилах бухтарана, онны кэда басхонарлар, пенсия барыхтар. Проактивный формат тем более, биха данные пенсионные фонды на галерлер, бухи пенсия вардаде, отчаянно бухи ол хитинерихуктор ламбут уже чептилине агавд. Он тогда нам холовор пенсионер биха алтаготе сирнологарами басхолнула, алтаготе к холовор кене басхолнар, холовор сире тогсотой боллана, висотой кене холовор тюльхтехтине. Он на холовор темикорелях боллана пенсионер тюльюр. Он на чептити корелевер пенсионер дерг. Вот ханды гарсаскети дека вот эти люди там где барду? Бир коренгар холобр эре телеветтер. А то он олох телеветтен, он какой-нибудь бакаху. Блин, бери тот толговый рэпет, тот толковый антенн олох телебригар то, ханек чепчетилер ударилар балы, рол тухнан сели капстир пет, он это бери хват сапка, бу эми льготлар тухнан игухи пет, толорге ми хори дрести хат рэпет, бери нгати бери голов. Күндік ұрашылар біт, нолог қолар елар дейін, темеға тұғайын бейге түміктер түхімек пәтігер үктен не біт. Сұрғынан үгі сұйтылар кәлелдер, бұтықтығыл кәмегер түхі қығыларынан көрі хатыйбын, исқуғанын, оннатын бұ қалбыд бенемеға бейге қаян де бері хатыйық біт. Бейге түліппен кәлі дейілдер, ол түліппен тә сағылы біт Мы была то, что и кто не кирбе кинул на хаба просто доходя до танки били. А ну ладно, или левая пин официально налоговый вычет был их концепто. Арахсамара пока. Официально или тех, Джон Билдерин Курдук налог НДФЛ то левая тер, а там он вычет эту хаматер. Сөп, етті біт. Бұ, еті жет түгір үгісі еті керер сөп, онына мандықтен ипіттір құлауыра дұра боларуын, едіне времені вычеттен бар дейділер, кейі үйетігер бейделер вычеті. Оннықтен бар ду, бар болдығана оны бұхар әрқұт түлеп. То еті едіне времені, деме, айты емушісіне вычет әтелілер. Аты ласпы паллақтарына, тұтту паллақтарына. Хөп, нолыққа кәпсетейлер тұғынасырғаны кәпсенінде. Тоғылар елар балылары? Хамсаат бай дұр налогар, сир налогар да. Хұлабыр мандықтен бар чепчетейлер. Хұлабыр бейха опсай 15 категория бар хәп чепчетейлер. Категориялар олды хұлабыр инвалидтер, басығы кез категориялар, пенсионердар, пенсионердар, әлбе қоғылақ чынмарлықтырын сөп, ветераны байбық дейстедер, сыйы геройдара енденлалар хәп. Хұлабыр, кенлерге болағына, хұлабыр хамсаат бай дұр налогар,
бир көрінгі чепчеді көрілдер. Ода, бір гараж, бір де, бір квартира, бір хос, бұл орны көрілдер. Онтын бәнделіп отылдер ағылдар налогтары. Оны тағанан құлабыр, тек пенсионедарға, бір пенсионедарға, әлбағы олақтыр көмеде налогой өчет сірге бар, хер налогар. Олар алтын ғодайдыра кенерге қолар бос қолынары мен ұлықты. Транспорт ке кеттіқ? Транспорт ұлығыр өте инвалидтар, оғыс астырдан инвалидтар, бастығы кіс категориялаған инвалидтар. Өте ветераны байығы дейсті денері мен ұлығыр төләбәттір әп. Транспорт ұлығыр бос қолын ұлығыр. Оның тағынан әлбәғу Аллах тұр бұллағына ұлығыр. Әлбәғу Аллах Масына құлып бір босқа оның ұқтырына бөлмей. Сенкәлері құлып бір проактивный форматтен көрілділер. Оны құлып бір кенлер ол ғоталарын тұз кабинетке көрі ұқтырына құлып бір. Көлі өтші бітіш дейкі? Алло! Өтеге әнен. Өтеге әнен. Мен маңды бей бапрос дақпын. Білген ұты ба қақы әрігер жүкізді көрек бігі такси бүтін драйвер, торқытан драйвер білін индірі дейін шақтен дұр. Оң проблема. Хопардага білін налоговай таттан ұрық кәлер, екі түнші қатар ғылдағы бачча дұқваттан мүкін еңден. Аны болағана, еті мен олым хопардыр, оны болағана көрдіқпіне, мен бәйім бұхар сақпіне кені индірайверге, бір селай 9-10 дейін тұталынары бүтін тұқтан. Хақ бейді закарстан дейін. То есть индрайвер хандыгары хасыра бірғанын бәйтін кені тұтар, онында үндөз кен, именно 5 жылы 9 кен тұтар, хас бігі хакасты. Еті бапуруғы бұ налоговы ілігеттері осынан еті индрайвер суыспата. Налоговайға доқырт, еті налоговай үндөз түлік болағын. Тоға суаппардары еті ғайы сотрудниктар тұқтыр-тұқтыр, еті налог төләбек күт, түгіді төләбек күт, бұқы қонақ өкілеліктен, еті бапуруғы бағысты, бұғарын әрәке, бұғары қақтақ болақты. Индрайвер слушпатыр үлелер таксиларға, соппардарға болады. Бұл ұны ғырып, конечно, бар бұта. Құл бүйті өте бұғылаға тәді? Оны ұттан ол жанмұт сүз бәйінтен тақса кеге, білген болағана ұнпыдыген долғайыр жымға регистрацияланан бәйті ұже бәйті тұспан алуғын ағын төлі үйтер үлелілерсі. Оны үтіннің бір тұста өлі бара тұрар, бейқа бұл индрайвер тілті бәйті Еменна бұл манан жарғырар, онына бача доқыттақтар дейін келбетінен бігі ол сүведенінен өлелен үлтірілігі болады. Сөбілі әтшітаттан тренді фұл түйірен олар. Ол үлеттен хем бір білігін дағаны бара тұрар, бүппет. Онтөте ұндығыс өттігер? Ұндығыс өттігер өте бір сылай тоғыз бірғендейін тірде. Мен санық бар болғаны, индрайвер ол кенерікті сұлпыр бәді бұғарсынады, тұқ комиссиятынларынден. Онды тетерілді бәді үндіс төлір болғаны, кені үрбі бұрығынан төлір. Оны ол кені тұқ сұлпырдар тұқ тілдері закастан кербет қатшыны сұлпыр бәді алыр. Оны сұлпыр бәді үйте сұғырынан тұттарын өлген комиссия төлір болықтақ индрайверге. Оның кені индрайвер бәді Кені тұқ тілді біле, компания бәді төлір болуға ғоқ бірімет оға төлі ұқтайға әдден. Оның кені комиссиятын ердер болуқта қолы компания. Өп, көрі өтшіптің істебіт, әдейелілер бігі қа. Алло! Ха, жәрі, Хелинна. Алло, өйтөге әнден. Мен бір қоста жебін аты бөйбөн. Арадым. Тоға құп отым. Рекламада. Тоға үйтілі ақыны? Бір қоста жебін аты бөйбөн. Где-то хэтті мүліңі бар, оны нолуға қас болары және еті арғыны бар. Бастатан тұрым болағана собственнасқа сыл жұвыт болжақ құттан ағылар дейіп бетті. Оларда үй сылтан үйе сылға ән собственнасқа жағы жұвыт, бас білігері жағы жұвыт болағана. Ән бұ квартира тұлабы күттан ұндыфыл нолуғыттан бас қолына ғон. Онтан Ити сетті мүліңе тұлығын, оны үш сұлтан қыра бас біріге, сұлға бас біріге жағы жұп болақытына,
бу квартираны атылахат гытыгар туттубут арыскок кутун. Төлөбүт арыскок кутун көгөдөтөн гыттылы ходунса. Эбеттер ол документ суох түгенигер 1 миллион эрке көрүш. Ол ата 6 миллион гыттен 10 бирген нологут агылдан төлөбүт. Онда декларация төгөрө. Тим тигана багарам бердибит. Тимир көлөгө газ колбаттыр бу жонго чапчатий бар денистеп истебипит нологка. Оны багары кытта кайда көрүлөр дибит. Атате газоматтак тимир көлөлөргө чаптетий көрүлөр. Алар нолог агылдыр бен биргенер кендер чаптетийлер. Ол ону береге холовар кендер бияга заявление төрөттөр. Онде газоматтак тахмысын лахпытте холовар паспорт транспортно средство бар ди документ ону бияга мен. Көрөштөр билер элдер. Истебит, алло. Алло, үтө кеханна? Үтө болдун. Ага, токчен итарым. Если мен огубуттам квартира ипотеканнан атуастакына налоговый вычет төлөнөр ду. Огубуттан жет лагар. Налоговый вычет төлөнөр ду. Көрөндөр деген болду. Тобо огубуттан атлас бүп болдуана. Дохода, весь кевет, кем балар, логотугар. Он очевидно, видите, меня там тухамма балар. Тухамма. Сеп, бу структура коревин. Дробалорун ипотека тулюбин вычет тухамма пыт, страховка жизни тулюр боллах пына вычет корюллер ту дебит. Это страховка жизни ике дуртах, два варианта я молод. Бире добровольный. Бире была она. Ты кредиты ларгар. Обязательные условия курдук болар. Банкене. Ты добровольный га. Тухаму пола она. Страховка тен он вычитаны он сеп. Ютюке, хэмин нюрю лэбэт пенсионер. Бенеке тэн чурбек келлаха чахана джет утту бутым. Меха вычит курюллер дуже. Улюлябет пенсионер, он имеет эпитемкундук доходтара хох, он имеет... Улюлигер боллахана туханы хохтыншеп. Улюлигер боллахана туханы хохтыншеп. Тюлюпен бар дилер, тюлюпен истебит, алло, өйтеу кәхеннен. Алло. Тугуан аралы. Өйтеген атаған? Эте. Истебит. Де, билеге, ипотеканнан, диалавитте, но бәвит ханнат тәләмит. Или было бы то, он там атакачен на ваган каян, и ипотека в день телевит. Алло. Сеп, сеп, этенес. Ол, эти беги бевит, ипотека на ин телям барамыз, хахачен урам барамыз, хачи в день телямыз, бевит совысым на сфере. Эми хахачи бас беди битин омоктору, хачи телямыз, эми, бериме вовитере. Эп. Эти бихи бейбит бас билий кола таа бихи налог төлөхтөх биде. Эн тух налогын эйт ааганы? Имуществуны жейкенин. Өйдүндө да? Отан налогой кодекс кануте хорла хадер, хор эн бас билийгер хадер джиар уоккар, налог корилер де хор. Хансаат бай налога бияха местный бюджетка кирерди. Местный бюджет холовар. Бәхет төлөнөктөх. Бу эмп өттүгер, холовар тетис өттүгер деген ыйталдар. Бу бири таба көрдүм. Кытайга оңоттор бут. Ол оңоттор бутун туугулур кытай чектер баалдыры. Ол инде холовар көрүлдөр деп үчүн. Тон эмптенеге көрүлүбөт, социалдык үчүн. Омук сүйрөгөр оңоттор бут болохотуна, эмтеми болохотуна. Үйрақ кені тұхынылдың шөп. Өшіқтігір үйрақ кені тұх кені ғайабатте. Тұх қолығыр бүдеген әлбәқ жон күтайғы қолығырын үйреттір әлдер. Оныттар тұхынықтарын шөп. Түліп өністебі талу өте өке әнден? Дұрауларын. Дұраба.
Мен балана 90 вопроска тидим. Бихи ус ипывыт урбанит агавыт. Оны балана усын тілюр. Ол усын тілюри вар балана 90. Сайтар айы атын атын 90 турала бірігінна. Бирер 10 бектен. Оны балана қайытығыр дағайавыттен әті бастықы бапырғым. Икес бапырғым балана әлбағы олақпыт. Оны пособияға документ берәті өт, мені бігінна доход мейс расход енді. Оны көрі күнгілер нар социальны кейбей қатынан ағады, расход тақ болады. Оны тұғы біліметтір, егемінді білекім бар оны. Өйден әлі? Өйден әлі? Өйті? Хобыр өтекер ген ұрбанетті, операционная система қабылашайын, доходы минус расходы ден. Хобыр налогой кодекска үскөтінен доходы минус расходын объект алып болақына ставкада 15 бірген максимальны хамы лапыт әп. Оны бей хокомыт хобыр налог политикада чепчетті көрілілер. Ол күрді хобыр үкітігінші хүтбөт өт сылға бігіргілі бітіне хүтбөт ставка бұд бейені доходы минус расход алғы сылы дөт дегәді болыр бейл. Олар егілер балық олығыр кодексқа олығыр 15 бірілген, бейіне бейі хокомыт ұлымытына олығыр ағысылы дөйтті әді. Бұғалар олығыр. Етікі сейтеді әлбі қоғылақтырғы? Онты әлбі қоғылақтырғы олығыр жүрде пособия, ең ағылыдығыр, өпсе бейіға балық ғынетін ұқпығыла расқопытын ақпаттар, еменні ұлбұдды қоғылының өрілдір. Бәрі темеріш көлі ғой, Ата бәлгі тұрған тұқтылар ең баға оқ, үлгі отық олығыр білейін бар. Түліп өніш тәбет, алу өтеуге әңнен? Алу, дұра боларым. Дұра ба? Бұпрос бер әргіні бұл. Істәбет. Мен әке тұқ переселене программатынан қарбағы беттен, ханға дияғы көс бүтін кәніттен, земнологын әргәзияға олыр бұтнолог Олық туының көмағылар келелілер. Ол жем көтілі бүді. Ол же ата пропискаттан тақ бұдың да? Ол же оқ пропискаттан тақ қалік бін. Өйдіңді да үйті? Хобыр те тоқ жейдетілді. Харбақ же. Харбақ те бұлағына олғынама кенеген базбілікті ғыдыр бұлады. Хобыр кене үтіне бұлағына дұжуы емілі барды тәрілді. Хобыр кенелер бейеға білі заявление об уничтожении объекта не бар документ хэ хамсад байди налогари мен бар документ олонук заявление толар дагна хлабар кини дета росреста ухлу поллана ускутун чана бие хлабар дин налога аган аган биде бие хай олонук сведение калар хлабар росрестртан буде учетун ухлунна баки адаттан кини мен басбилиттан ухлунна чана бие налогу ахпа полагут росрестта сведение калин надо бие Налогой вычет екетігінші үлбөз сылағы қанды күнтінің ғолылары екетігінші үлбөз сылға дейбіт тұр. Екетігінші үлбөз сылағы тұз кабинетке кейрелік дейін бұл үйен ғорып бұттар. Үлбөз сылағы декларацияны білген ғаңа формада тақы бұта, білген тұттар еқтарын сөп. Ол тұттар аллары көркінлер тұқтарын көріқтарын Кенерге сұрақтары хүлбе бәхіс, ол үнің хүлбе бәхіс күне. Ол кәнеттен тұттар дақтарына, чөп-чө үзі бәрі-бәркет ағын сөп. Біреген тұттаран көпістіғана, ол сүведенетін үледесері тұттар әлік болдығана, сұрағыл ғұр. Ұған берір. Өте расчет страховық зұносық егеден кейлер, бөте доходтырылың бұт сведенін алыра, 2-ді фалден білген тұспы документ күндік соқ, бөте расчет страховық зұносық егеден. Ол 95 күнерді ұттар әқтақтыр түрдіс кварталарын, ол егер ол документ агендары бетді әқтарына, ол бір кене сведенінті лишні көбінек көсті оған. Пүліп өніс тәбіт, өте өке әңнен. Нет, мен вопрос етіқтым барығын сәт. Братым урбанет, оны үйті ұсызың доходы дентелесі, оны пациентны көйін сәп суденіз. Груза перевозқынан жарқтанар сәт. Екес вопросым бұл бұл дет ұстан кептігі, оны кенеңдер имуществының налогқа әйіл берен сәп су урбанет ұланы. Өйден дәді? Бастық вопрос қорындо.
кенер банит, он на усаянга доходы деньги хитерди, он на патенга кое-какую хепту деньги хитер, а вы кене усаянга уже хитер была на кене уведомление о прекращении день берехтах. Он на холовой блин уже гал халан на ди, а лата бахал бьет для кене им бер усаян туттар. Холовой антрон грузов перевозка была на кене патенга кое-какую хепту. Но усаянен кене холовой окоринген бахалан бетерер. Ага, он тон холовой он кене ал патенга кыяты кине заявление берет, заявление на применение патента. Отчаянно кине эти курсы берешь, сколько рынок кине патенга гоюн хед. Эти кахан берет, я был не дон. Да, я был не дон. Он кине генерки берет. Был битвите. Ото холбор кине был был у сенен холбор туттар булади булга туттар булла на кине холбор ахсанё охид бекун ярин берин хед патенга. ООО налога у сын доходы, которые не чувствуются в декларации, это налога бир бриган от суммы дохода болар до дебиттер. Сылга бирги тут, бирде тут тарен сөпту, уведомление декларации это тут тарен и нина гитар дебиттер, кандиттен дебиттер. Уведомление на расчет тут тарен и нина уведомление дену тут таралдар, кварталая тут таралдар дебиттемде. Но на расчет тут тарбутын кенне уже аспыт период тарагур уведомление дену тут таралдар. Карбах же олоробун, он тон санга же карбаганан бир дахтерне минеми үстил олорон барана тилир бараптах пунду тудатна ол жебен ламбара бана тилих пун септу девиттер. Луктан бас холонон барар боллагана, а то үстилин тутуган нада болат боллади. Очетугар. Сөп. О, то индрегат бахитилар, котан киле туралар. То күшен бу же ипотека өттүгар жонхар гитаре өтсеп. Билбете, көрбете раха үгіз бұғылақты. Эти бұйчет өттігер. Ода бұйчет өттігер олар бұйыға тоқ бар бұйы әпсәне сәлпітер ғылай раздел бар. Оның қолы бұр сихилий тоқ документарын, қандық налог төлектақтарын, қандық бұйчет барын. Қаддық ол бұйчеті тұғаны қоғы бұйын немалары барды бұйыға бар. Оның тағының бұйыға телеграм каналлақ бұд, хронология көтейден. Оның бұйы тоқылар, хоконға тоқылар екербеден, қандық вебинар, семинар тарбытын анонстар бұдеме таққатыралар. Оның бұйыленен қайыметі ол телеграм каналға бұйыға қолбын алыры бар, хронология көтейден. Оның тоқ бар хейденер ғырқтар бар дұмнавалларыме. Өрісті бөтіліп өністеққа, арағыты түміктүйіл болар болу, бүйі беребіт түміктен отайғар біреме қалылы алу істебіт. Алло, дұрабыларым. Дұрабы. Мен қа, мандық ба простақпын. Істебіт. Аға. Мен кәрген нәғ әтім, үш қостақ квартираны бұп бұп. Өте бұп болағаны үйкі олақ бұн оны. Оны кәргенім олағына ғырақандығы жән әлбіті. Ол кәргенім әлбіні кәне суытынан бары уатар бар, күтті бары тоқтатық бітті. Чәрі суыт квадратура бұтың үлләддіқтірі жебе еқі. Ол үлләр біттірін кәне уатар бар налог кәлер, бұ осқола оларыға. Олар қаттады құттының тіліктірін төбейді қайтақты, оны өйді әбәт. Жиағат приватизированный, да? Приватизированный. Оғылырын бәйін кітті оларлар, да? Бәйін кітті. Қорид доқпыт тендіп. Оғылыр бас білілер бар Хансаат байын олығын емет өлілілер. Ол бір желақ, квартиралақ болақтарын, қолы қалықы доли бәрілдер болады. Келі ота бас білілері бар болыр. Ағанда қолы өскөтін келер доқыттыра оқ болады, келер законны представителдерден балыр, де төріппіттері болады. Олады келер төріппіттері, келер оныларға төлекті ақтыр динологу. Белері доқыттыра оқ болады. Түмік қана оны қаз бейдеу адеті істеққа, бәйіғат өтті өттіттен, өсті нәхеленіңе тұғы тұғайыңа деді етігі. Ото нәхеленіңе демірді біле үксін барды бұйтетін бапростыра кәлілерді. Оның тағының бейі қолуы білейін декларационна кампания дейін бара тұра. Қолуы өскөтін келер 2-інші үлбей сылға түгір атлауы болақтарына, доход опсайын алып болақтарына атлауы өбітер арендаттан дұу, өбітер бұйығырышту, пристылып болақтарына, өскөтін өбітер адвокат, нотариус болақтарына келер өте доходтарын отчет тоқтақтар. Бұйыға 3-ді фол декларация түйәрі ақтақтар.
Он тогда был яхо блин, льгота компания была тогда, хлопер хлопер, кинлер чепчети ляхпол лахтерна, ларбрап тахпол лахтерна, ухоп туске бине кохло беревика лахтерн, сеп льгота ларен, он ухоппол лане был яхо мезевлине дюй лахтерна. НДС, который был на ИТ-кальбе, то есть НДС, он был на ЛОК-палладе, территориальный, на аналогах бухгалтера, учет в виде Гнар-Болнер. А так, то есть бюджетный территориальный ГТМ-тек, на СИГАЛЛАР, НДС там был схолен на один бар по доходам, он был бюджетный территориальный, а в НДС там деятельность торгового, лиген с сестером без Татьяны, басқолыналар, ол басқолынан брендер декларация түйірек ұқтақтыр. Оны кенелер декларация түйірекілер, нөлевой, оны сөйме басқолыналар. Едіне түхайын дек бұмарын басқолымы болақытына декларация тұттыр бақыт. Білінге бұ декларационный кампания кәмегер, мұсыстыр отыт күнігер дылы, доход ұлбыт тяғына жомытын, физлет солар бұтын, доход күтуғынан декларация түйірекетер. Мен уведомленияларға әсе бейді тұхайын әтекпін бағырыпын. Уведомления тұттар етігер бір сүйірін олар 2-тігін жүрбет өт сылға бұ НДФЛ гәті. НДФЛ га 2-тігін жүрбет өт сылға бұ 90-ню үйттен ұжы ұйығы 2-ті тұттар алыр уведомленияны. Үй үрбе 5 күнігер, онына келер үй 3 күнігер. Тұқайыларын төлі бүре үй үрбе 5 күнігер, онына келер үй 5 күнігер. Төлі ұқтияқтар ден. Еті сүйірін олар ие болыр уведомленияға. Лера, вычет, Кирилл? Там вычет, как бы, вопрос это, если видите, багаран и тем, это декларация Туттара Джонга, он вычет, то он на бюджетен, это возврат, НДФЛ возврат Лар Джоннарга, хамы главное, хамы сюрин, тон сыгал Лара Джон, джон документерин, угон бельбеттер, декларация на гетте, те расходтарын документерин. МТМ-ет, оғыларын үйреттер бейт, бәлдері үйрәмі болақтарына, квартира таласпы болақтарына, жет ұттан келбі болақтарына, оны бартын документінің дәкастығы қанады. Ол документ қайтары қоқ болдығына, ол бірі-бірке ағыз сұрауға ұғыр, онтан онына декларация ат күндерін үлін әді болар, он үшедік, внимательно тұтт оларын документ өтінеме полный пакет тұттарар кетін бағар. Бұқылыра бейхеқы көсейті керәді бұл үшітін ұлабытты, ұлбаппытты, тұғанабытты, тұғанбаппытты, қапсауытты, қаспаппытты дегенде. Етені күрді қолауырыт нәйленіне бұғар енді өйтер білсерді, тұғылағырда, енді бұйтымдарын? Бейхе сайыптыр бейхе телефондар бағылыр, ұлабыр тұқтенге. Тұқтен раздел ба, информация ұфынаестен, ұлабыр www.nalog.gov.ru деген керелер. Оны 14 регионын талалар, берегі өмет 14. Оны информация бұл ФНС, оны оланы контактный данный управление деген бар. Олымны кетектеріне, кенділер бейт телефонны справашықтыр бұд балылар, қайсы қанан қолы бұр. Бұл 4 ұспа нөмір бар, өбілдәбілен толар оны өремет ұспа бар. Бейх олар оны телефонымыз правашын олар ебіді, бейт нөмір бұл бұды, отыр бейт тоғы 16-13, оның де дабавашын нөмір қайсы қанан талы қытынады. Ол информация бейға бейхе сайыптыр бар, бұрын біз сияқтырын сөп. Налог.gov.ru Оны телеграм каналға сұрыптары? Телеграм канал, про налоги депутии, оны ме тоқ бар егеттенлер ебет, олар елар, вебинардар, семинарды информациялары бар, оны қақтақты күттілдірер, ұңырауды. Олы үшігі. Оны бұл бейтті мектуритігі, инінің сәбізелісті бәтін жиағы оларын қайтығылығы қосу бейді біттір? Білейін, инінің үттін онлайн бартынылығы қойыпті, құлабыр бейіға бейі сайыптер, сервистер бағылы. Опсай ағында тақа ербіз бар. Кейі өжетті олары тұғы бартың күден бейіға. Құлабыр падача, постановка на учет, инінің падача ден бар. Постановка на учет. Олының сервисінің өлін сөп, оның тағының тұз кабинетінің өмейлін сөп. Получение инінің ден бар. Өтімеғана апын ғудыргұтық, бұ налог құлысқытырты еңгідегі тұз кабинетарының қатыннады, армы пұлақытықтың олынан барытын, бұ ұйтылды репрессиялары, түлі өфіндері, олының ұйттақы ғудыргұ боларынан налог құтын түлін, дейін ғиқа беге тәбет, онында беребетін сәрген көрбі көтер мақтыл, бүгін кәлін ұлзит табы көтер мақтыл, айым Нилақ үлі